Kan sering ditangkap tiang. Terus kalau pulau ke dealer nak beli sepeda motor kalau cash 12 juta, nak kredit 4 tahun kena 18 juta. Aku saya kan lagi diharam nomor kedua akad dalam satu bar. Tapi sing ngalang-alang ya pinter. Ora dua akad, Gus. Kok Mas go duit 600.000 wis jelas iku apik. Apik kredi. Batah fikir-fikir. Oh dua akad piye sekaruan go duit mau 600.000. Pemene go duit dipandu baliho. Uang 600.000 pulang bawa sepeda motor. Mesti milih mok sitok. Eleng-eleng melane nabi ne wong akeh. Riba yo dosa tenan. Fa illam tafalu fa adzanu bi harbin minallahi wa rasulih. Tapi wong kok ora nambahi ora di akal tenan, medhit kok nganti ngono. Pemene kena situ akeh bolak-balik wis ora cocok. Lho nggih, misale kula utang Mustofa 2 juta, rungokno. Kula diutang Mustofa 2 juta, omah kula Rembang. Gara-gara kula ora nyaur-nyaur Mustofa ku nagih teng Rembang, numbale piro itu. Misale tiap nagih ku entekno dhuwit 200.000, lah nak nagih ping pindho 400.000. Karena misale SMS-an entek piro, misale nelpon entek piro. Urung mangkele. Barang ngono kula nyaure pas 1 juta padahal nagih bolak-balik. Lah misalnya sampean ngomong salah nagih wae ya repot ta. Sing ngomong sapa? Ya mesti salah ra nyaur ya ora ono bare nek ngono. Mulane agama ora oleh ngono. Pokoke illa antakuna tijarotan antar mulane urip saling rido, nek utang sing pantes wae nyaur ya nyaur iki gak mbulet. Kok karu-karuan gitu. Korupet ya agama nek stok napa stok jual beli ku rumput. Nah cerita sing diceritakan Kanjeng Nabi itu kan tepaan, kayak Nabi Sulaiman, Nabi Dawud itu tepaan. Nah tepaan itu saged riyen kayak kasus sing diceritakan Nabi napa niku. Wa Dawud wa Sulaiman id yahkumani fil harsi id nafashat fi ghanamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukma wa. Jadi ana wong di wedhus iku lala wedhus wedok. Muga wedhus lanang yo bingung Nabi Sulaiman, untung wedhuse wedhus itu. Jadi Sulaiman ra bingung barokahe kalau di sini wedhus iku. Wedhuse wedok susune lagi pasake. Mangan tandurane wong. Ya ora roh sing dipangan senile wedhus apa ora. Walhasil takok Nabi Dawud diputusno wedhus iku disita. Bareng takok Nabi Sulaiman ora ngene ae. Tanduran kon dandani sing di wedhus, terus wedhuse kon manfaatno sing duwe tanduran. Jadi akhirnya sing di tanduran iso ngepoh susune wedhus, iso ngombe susu. Sing di wedhus balekno malih tanduran nganti seperti semula. Disebut fahamna napa? Tapi masalahnya kan lah iku nak wedhuse wedok kena dijuwo susu. Mulane Sultan untung kok wedhuse wedok. Tapi nak wedhuse cempe cuwili buli. Ora susune bingung kata. Jadi hukum itu gampang diputusno nek ana tepakane. Misale ra tepak yo bingung tenan. Untung wedhuse napa? Jadi sekunane kuno iku anggere sengketa iku wis bulat. Ya anggere sengketa iku wis napa? Nyatane kon balekno sak plus hasil. Katanya dihitung ono servis untuk nopo susu. Kok ora diarani riba? Balik mana kok ora diarani nopo? Riba. Mulane hati-hati, gue coba khusuk nemen-nemen nganti dadekno medhit. Kowe anti riba tapi dadine medhit. Mulane urip kudu romo ya dinu aklun waladina liman la akal. Iso dinalar. Misale kula diutang Mustofa 1 juta, Mustofa wis sering nagih ngentekno telepon. Misale kula nambahi 200.000 asal tidak dalam akad. Dan Mustofa tidak menganggap itu haknya, itu jenenge bisyarah. Saya ulang lagi, asal tidak ada dalam akad dan Mustofa menganggap itu tidak haknya, itu tidak dianggap riba. Tapi kalau Mustofa disebut dalam akad dan dia merasa itu haknya, itu berarti riba karena masuk akad. Ya, tapi saya ini masalahnya ada orang sudah ma'ruf bisnisnya seperti itu, orang ngomong tapi jelas lah, itu ya riba perkara ini wes jelas paham ya, wes apa? Jelas, misalnya orang tertentu terkenal nutangi gampang tapi balik luwe. Tapi masyhur itu tetap riba karena ma'ruf sudah dikenal. Bahkan sudah jadi bisnisnya, sudah jadi apa? Bisnis.
Mulane ya angel zaman sing aran Fathul Muin wis ngadepi riba wis bingung. Ya perkarane riba iku kuno. Sekunane kuno wong diutangi lawaran rapati oleh. Kecuali mau duit jajan duit gede wis ra. Jadi paham ya, pokoknya sementing kita udah keyakinan riba itu haram. Tapi kayak rasa nyontokno contohnya ini, kadang contohmu gak pas. Ya contohmu kadang buat apa? Pas piye Nabi nate utang pedet di sahur. Itu tapi kabeh ulama darani ngono iku riba, ya ora oleh terjadi ketika diakatkan. Saya ulang lagi, enggak boleh terjadi ketika diakatkan. Paham ya? Mun iki bakas Quran ngene ku apa dadi ciri khas Nabi Syuaib niku bakas wong ora oleh ngurangi napa timbangan. Tengene umat Nabi gini wa islayan wa idza kaluhum aw wazaluhum yus. Sani bahas Quran wa inna iki mun terakhir surat Syuara. Quran niku wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin. Wa innahu la fi zuburil awwalin. Niki kula yang penting kula terangno niki. Dan isi Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Jadi tema-tema yang mau diangkat Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Atus kula ngaji sore wau nggih. Mboten enten nabi kecuali ada dasar nabi sebelumnya. Nabi sebelumnya ada dasar nabi apa? Sebelumnya sampai nabi Adam. Ini penting kalau terangkan. Karena sesuatu itu kalau naik itu pasti butuh pijakan. Jadi Nabi riyen gambarno ibarat saya dan para nabi ini rungono ini teks asli hadis sahih. Masali wa masalul anbiya qabli. Perumpamaan saya sebagai nabi kayak dibanding nabi-nabi dulu kayak ada orang bangun sebuah rumah. Fa'akmalaha. Kemudian rumah ini disempurnakan sama desainernya, sama yang bangun. Setelah sempurna semua, illa maudi ala binadzalah masih kurang satu apa? Bata. Kata orang-orang yang melihat rumah ini akan sempurna andaikan satu bata ini yang kurang diselesaikan. Fa'ana tilkal labinah, kata Nabi, ya saya yang jadi bata nopo terakhir itu sebagai penyempurna rumah itu atau sebagai penyempurna para nopo nabi. Jadi artinya kalau ada, pasti ada urutannya. Nabi yang sekarang ditopang nabi sebelumnya ditopang nabi sebelumnya sampai Nabi nopo ada. Terus Nabi Muhammad sudah memaklumatkan diri bahwa nggak akan ada Nabi setelah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini penting kalau aturakan. Sebab kesalahan orang sekarang itu dianggap salahnya orang dulu. Bukan sakit diwali. Jadi ngeten nggih sampean tak warai ilmu toreko. Ya niki kula nate nerangno teng kajian teng budi-budi kula nerangno masalah silsilah. Nabi Muhammad itu ya ono aneh. Ya, logika agama itu aneh. Nah, sampean gak mikir wae. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala haula'i syaitan. Jadi nanti Nabi Nuh itu ditanya, "Nuh, kamu itu sudah melakukan tugas kamu sebagai nabi belum?" "Ampun Gusti." "Seksim sapa?" "Muhammad." Nabi Ibrahim ditanya, "Wis lakoni dadi dambi enggak?" "Seksim sapa?" "Muhammad." Kan aneh cara teori akal. Nabi Muhammad yang datang kemudian yang enggak menangi periode ini Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, tapi nanti yang jadi apa? Saksi. Logikanya kan jadi saksi itu yang menangi atau yang menyaksikan. Nabi Muhammad itu tidak menyaksikan. Karena logika agama itu logika mata rantai. Logika apa? Mata rantai. Mata rantai itu gini. Misalnya catokan pertama itu kuat. Terus ada rantai satu budiran apa jenenge? Untean itu apa? Bolongan itu apa? Gelangnya cincin ya, cincin. Setiap rantai itu kan berarti satu cincin. Terus dijadikan apa? Rantai. Nggih, silsilah jadi dalam bahasa Arab napa? Silsilah mata rantai. Kalau lingkaran cincin ini cek nyatok, berarti atasnya bisa dicatoki. Yang kedua iso nyatok yang pertama, yang ketiga nyatok yang kedua. Nganti nyatok berarti yang kedua iso dicatoki. Sekarang ada rantai panjang ditarik dari bawah, kok enggak rontok? Enggak rontok semua, berarti yang atas bener. Kalau rantai yang terakhir meskipun bagus, enggak bocor. Enggak gerek, kok protol, berarti sing salah rantai dhuwure. Paham tak maksudnya? Saiki ana rantai protol, niku sing salah dhuwure tadi sore. Dhuwure.
Jadi nak Nabi Muhammad tetap jadi nabi, nabi sedurunge iku nabi bener. Nabi bener. Iki jek iso nyatok berarti catokane masih apapun kokohnya rantai terakhir, kalau rantai dhuwure kropos kan tetap teker, dorokin teker taplok. Nah itu silsilah. Makanya agama ini butuh kita. Maksudnya seperti ini. Imam Ghazali nganti alim ngono, mergo Imam Haramain ku alim. Imam Haramain nganti alim ngono, Imam Kufal ku alim terus sampai Kanjeng Nabi. Misalnya contoh gampang Imam Syafi'i. Imam Syafi'i alim ngono, mergo Imam Malik alim. Imam Malik di guru jenenge Imam Syihabuddin Az-Zuhri. Sapa sing ora alim Imam Zuhri? Wah alim tenan. Imam Zuhri di guru Imam Nafi', alim tenan. Imam Nafi' di guru sahabat jenenge Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar sekarang di guru Kanjeng Nabi. Nah saiki misalnya Imam Syafi'i di fatwa salah. Mergo gurune salah. Bukan gurune dibeli gurune salah. Gurune salah. Artinya angger ilmu keteter kabeh. Mulane misalnya sakniki kula kok gak ngalim misalnya, kula ora ngalim terus keliru. Kula teter, sok ben gurine luwe teter. Mergo dicatoki raket nek coplok. Lah mulane angger wong guri bener berarti dhuwure bener. Jadi misalnya sakniki ngeten. Nyuwun sewu, misalnya sakniki ngeten, sampai nak muni syahadat kan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wis madhep kok ngono ae, ora usah ono terusane, paham ya? Kudu mandek aja kok wong Jombang, sepuluh ngono tok terus mandek wis. Wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Syahadat iki kok nganti bener, perkarane dhuwure bener. Mergo gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener. Kowe balen gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener mergo dhuwure bener. Dadi kok angker ngetes kiai ning gone bab ilmu sanad gampang. Ngger Mustofa takoki, "Mus, kiye maca syahadat." Bener berarti gurumu bener. Guru bener nganti tok Kanjeng Nabi bener. Tapi sekali dimulai dari yang salah, misalnya Mustofa kok maca syahadat, wa anna jari habibullah misalnya atau bahasa Arab misalnya. Ah kok guri-gurine syahadatnya telu. Kok berarti protole mulai iki. Lah kok ketara mulai ra bener iki tersangkane iki mergo marahi napa? Mari napa ora bener protol iki. Nah, mulane sekarang saya sama tak bedai. Rantai sing kuat, ukuran kuat kan ditarik kok ngisor. Ditarik kok ngisor kok gak protol berarti sampai dhuwur kuat. Nah, mulane sing dadi seksi benerin Nabi ku Nabi sing paling terakhir. Paham ya maksud. Mergo rantai ditarik kok ngisor kok ora protol, berarti ngisor sampai dhuwur kuat. Berarti nek nganti ngisor kuat berarti sok mendhuwur kuat. Ora iso diwalik. Misalnya ditarik rantai kedua, ditarik ora protol, kan raja minan ngisor gak protol, tapi nak ngisor ditarik gak protol berarti dure. Nah, ketika Nabi Muhammad ngendikan dengan segala kesempurnaannya, Nabi ini bener berarti dure bener. Melane saksine ku sing terakhir. Paham sih kalau maksud itu? Dia itu silsilah disebut apa? Silsilah. Nah, ini cara Kiai Jawa aja kepaten obor, kepotan silsilah. Wanurian dari ngapal Al-Quran udah bapak hak buyut-buyut itu ngapal Quran. Sekali kira hafal kepaten obor itu pasti. Misalnya bapak kalau hafal Quran, akhirnya anaknya mesti ono sengisin hafal. Meskipun satu keluarga itu meskipun satu harus ada yang hafal. Misalnya saya hafal, bapak saya, mbah saya, buyut saya hafal. Sekali saya ada hafal, nanti anak saya ada hafal itu lebih gampang. Serapal rapopong bapak ya hafal. Enggak butuh gula lebih gampang. Bapak bebah ya ora apal. Lan kok sampean goblok wis bener. Artinya tenang aja kan. Artinya kan memang enggak masalah kan. Apa salahnya kan? Bapakku wis goblok malah kadang do beli ngono. Santri ku tak kon ngapal orang jus ujare wis luwih pinter. Bapakku malah iso maca Quran wis wah ya repot. Jadi wis bener, paham ya? Sekarang kita ngadepi goblok wis bener mergo bapake goblok. Dan ndak aneh mergo bae wis goblok, buyute goblok. Iku tradisi kan? Paham sih kalau maksud? Berarti gobloknya sampean beralasan dah. Sangat-sangat beralasan. Tidak ada masalah macam wis. Wis lumayan. Wis kan. Jadi keadaan sekarang ini lumayan jadi Mustafa wis bagus. Ya, sudah membaik. Tapi nak ditarik tetap protol, wong dhuwure protol apa lain. Mulane kira oleh nyatok ning keluarga sing goblok nyatok mbek gurune perkarane golek rantai sing kuat. Tapi aku mau mbok cacoki misal. Jadi mulane agama iku butuh silsilah. Ukuran silsilah sing ngisor.
Mulane bukti nak ke Indonesia ku alim-alim, nanti saiki sing wong Indonesia alim ya alim tenan. Nggih, wong Indonesia ku alim-alim lho. Riyen Syekh Mahfud yo alim tenan. Ngantos sakniki wonten Mbah Mun, wonten Mbah Dimyati Pandeglang, terus wonten sinten Mbah Fadl Senori, alim-alim tenan. Nanti sakniki sak nom-nom nggih wali. Lah sampean sing the best teng Mesir rata-rata bocah Indonesia. Mergo mbah bae alim, gurune ya alim. Sekali wis ora alim yo bluwet kabeh kono sing mulai bodho. Lan kok sampean bodho tenang, wis ana sing ngawiti wis ya bener maksudnya wis. Dia jenenge silsilah, napa mata napa rantai. Mulane kaya kula kok sekali coplok, bahaya teng anak kula. Anak kula coplok luwih bahaya. Mulane corong Jawa aja kepaten obor sekali mati silsilahnya nanti napa panjang. Nah, saiki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku nabi sing bener. Berarti dhuwure ya bener, dhuwure ya bener. Mulane nabi dadi ukuran apa? Terakhir. Iku mau ana boto kok iso nempel kuat, berarti ngisore kuat. Ngisore iso nempel kuat berarti kuat. Nah ngisore ra kuat mbok boto iki kuat kan tetep asli. Wong tempelane mboten napa? Mboten kuat. Ngene iki sok ben niku mulane medeni wong kok sampean barang sok ben cek kuat gak dadi boto bar kula mati misalnya ngono tambah aslek perkara repot. Berarti dimulai koku ya ora melok-melok iku perkara. Nah, cuma aku sebenarnya aslek langsung leren ae aja gawe mata rantai. Nggo gawe mata rantai kesalah. Itu disebut agama iku silsilah. Angger rantai paling dhuwur bener ngisore bener ditarik ngisor. Tapi kok angger protol sing protol iku dimulai salah. Dianggap hilang. Iku sirine kena apa sing dadi saksi para nabi kok Nabi Muhammad. Jadi cara rantai kok jumlahe 20 atau 100. Tuwarik kok guri ora coplok, berarti bukti semuanya kuat. Jadi ora usah dicek satu-satu tuwarik kuat dengan ukuran berapa kok. Wah berarti kuat semua. Kok gak mungkin salah satu krokos gak protol mesti ana sing protol. Iku mulane saksi ku sing wong iki. Mane wajib nabika ala haula inaba syahidati fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika ala haula syahid. Muhammad nanti setiap umat itu saya datangkan sebagai saksi dan semua umat zaman dulu saksinya adalah umat kamu dan semua nabi zaman dulu saksinya adalah kamu. Mergo logikane tadi wong ra menahi udah dadi saksi yo gampang nggak diubah-ubahno kok cek ra protol kabeh berarti dhuwur-dhuwure kok bener. Lan kados kula misale maca Jalalain ya bener. Guru kula nggih maca Jalalain, gurune maca Jalalain. Nah, materinya Jalalain sampai ada Rasulullah. Sekali ada yang merubah, ya terus ra bener. Paham ta maksud? Sekali ada yang merubah terus ya contoh nyuwun sewu kayak aliran sesat. Madzhab tertentu yang sesat. Ya salah terus salah, ya terus salah terus. Umpamanya guru-gurunya dulu babahnya napa? Babahnya salah. Kowe ku angel Kang dandanane kok aliran sesat ku angel. Wong sesat iki di kitab panduan dhewe. Kadung sesat. Sampai yo kula gak ada guyonan kathah tentang napa aliran-aliran sesat pun ruwet. Kitab benten. Misalnya kita bilang setelah Quran itu paling sahih Bukhari, mereka bilang kitab ini. Kita bilang kitab pegangan ini, mereka bilang itu kan sudah ruwet. Dia sudah napa? Sudah napa? Sudah. Nah, kita ini bejo mlane ketika Kanjeng Nabi agama ini, ilmu ini agama. Kamu harus melihat guru kamu itu siapa. Sampai wonten makalah man ta'allama bila syekhin fa syekhuhu setan. Orang belajar tanpa guru itu pasti gurunya setan. Kenapa kok gurunya setan? Karena kebenaran itu tidak bisa berdiri sendiri. Coba orang itu tidak bisa loh Kang, ngomong kebenaran meskipun ditulis. Misalnya cacili, saya ngomong begini. Cung sing penting ku mangan. Terus dia hanya berdasar teks, memang ada kata teks, sementing umangan, terus cilik umangan terus gak tahu ngombe kan dia mati. Tapi beda kalau dia diasuh guru, diasuh pembantu atau ibunya. Sementing umangan cung semangan, ternyata ya diombeni, bar mangan didusi, wayang nguyah ya dicawii. Sehingga dia menyimpulkan meskipun yang dikatakan sing penting mangan ternyata ada sekian hal yang penting. Tapi kalau Anda hanya percaya teks saja, ngetek berat. Makanya misalnya ada ayat faktulul musyrikin haitsu wajadtumhum, ketemu musyrik diwe pateni. Terus kamu tidak usah guru, ketemu musyrik itu pateni. Padahal kita menangi Rasulullah tidak selalu kalau ketemu musyrik mateni. Kita ketemu sahabat tidak selalu kalau ketemu orang musyrik dipateni. Bahkan Rasulullah punya akad perdamaian dengan kafir dhimmi.
Guru-guru kita ya biasa kolaan Cina, kaji-kaji ya biasa dagangan sampai Cina. Ora men dipateni. Sesuai kan mikir, yo no kontak pateni, yo no kontak berdamai. Mergo nganggo guru, nek nganggo tektok, de facto lu musyrikina. Wajah demu mesti dia ketemu. Nah itu makanya ahwal, makanya disebut di ilmu tarekat ahwalul masyayikh. Perilaku masyayikh itu master. Bukan tek tapi perilaku masyayikh. Karena kalau tek itu punya masalah seperti ini tadi. Paham ya, mulanya ngaji guru sampai menguasai ahwalul masyayikh. Ini apa ahwalul masyayikh? Ahwal itu satu perilaku. Jadi itu penting kalau atur. Saiki wong karo wis tak sinau tek dianalisis. Menganalisis itu nak orang nganggo guru malah melengkar. Kita contohnya ngeten nggih, misalnya sampean ono nasi, ada nasi terus sampean mau makan. Kepengen mangan sate ono nasi terus mbok pangan. Kamu ya sudah mangan, wah enak mangan sego mbek sate. Tapi jari dokter, wah itu bahaya mengandung kolesterol, mari darah tinggi. Nak jari sing wong fikih halal haram, wah sapa juju mbok pangan halal tak haram.